Hello everyone, sari kaham jotono no, haino hai lamsogo ani chikonsa vlog o norokno naidi. Ani nogo tamo obostha choli tong naibaidi. Ari obostha ekdom obostha kharap. Ko jotono manwi packing khlaijak nugwi mankha na norok. Omo hinkhe egg roll bwsani banta, bwsa egg roll chanai, ang bo chanai kosa, hinkhe eko naidi nog anti ni obostha rok tamo wngwi tong. Nugwi mankha na norok manwi bebakno ulta palta wngjak. Hinkhe norok uansuk tongkha na manwi tamo packing khlaijak biyang thana naikha omo tamo wngbaikha hinwi chwng hinkhe actually nok change khlaina naikha nok kwtalo thana naikha eko naidi. Hinkhe norok nugwi mankha na manwi jotono ulta palta wngjak. Eko naidi sofa set rok o jaga rogo bebak ri karijak packing khlaijak omo ordek pura. Eko naidi table no boi rok khe kari baikha. The next day. Good morning everyone, hinkhe eko naidi. Tini bo eko Godrej rogo manwi rok karijak eko naidi. Chwng khe tini thangsinai. Miyani simi manwi packing khlaima suru khaimani khlaibai ya kho tak phano. Hinkhe eko naidi khat rok khulukjak ya kho, oro bisnani manwi rok norjak ya kho. Suitcase ni manwi miya o nang oroni manwi norkha ordek bisingo tongkha kisa misa. Hinkhe naidi eko nog anti o obostha hai. Baksa khuluk baikha dining table o khulukjak ya kho. Obo hinkhe ani phungni cha, cha nwngjak odek modek ang samung khlai tongo. Fridge ni manwi karijak ya kho, kwbangma manwi eko yang rogo bebak khulukjak ya kho. Ekdom saichung mang packing khlaimani lengsuka, miyani se o swkangni simi ang packing khlaimani naidi o jaga rogo manwi ulta palta ubru jubru bebakno. 2000 years later. Finally sokphaikha eko naidi chwng, ang phaima rok to norokno phunugwi maliya. Naidi tabuk nokno ang phunukgani kisa misa o jagani obostha o bahai wngwi tong, manwi tisa baikha saka o to. Tabuk hinkhe eko manwi berajak, ang hinkhe tukuna hinwi sarikni twitung muthungwi tongo tabuk, twitung bai tukuna hinwi. Tamni hinkhe ekdom ang sori rok aram nangliya, ekdom ko bwsak rok tamjani motom hai wngbai sukha, hwnkhe twitung bai tukuna hinwi twitung muthungwi tongkha ta tabuk, hinkhe twitung bai tukuya hinkhe ang kongrai rongwi lumui rok thanai hinwi. Eko naidi abo hai khe manwi rok bera baikha. Hinkhe khat rok bera baikha eko tobo to manwi salsa bai tei wngkha pura setting khlai baiya. Je ja nangmani manwi berai rw baikha eko nari phutla phutla manwi bebak no nari yang rogo tusuk musuk rok bebak naidi. Yang khe balcony abo khe nari jotono manwi berajak ulta palta. Kheno nugwi mankha na ani kosto bwswk no uansugwi naidi nari. Waisa no phutla phutla bosta bosta khajak tak phano norjak baiya kho eko yang nahadi obostha. Ekdom obostha kharap wngjak eko naibaidi. Eko baksa hwnkhe yang saka o tisai rwbaikha omorok je nangya manwi hwnkhe packing khlaijak borok khulukliya. Eko naidi nari nari ko oro ri budulsa khajak naidi obostha eko. 3 hours later. Tabuk hwnkhe chwng horni mai 12:30 baji tongo. 12:30 baji tongo. Tak chwng mai masa o nai naidi. Ang tam tam songkha naidi oro hwnkhe mai chai tongo tok bahan, alu, tarpore hwnkhe sobai, mane lubiya ta lubiya kolok, lubiya ba alu berama bwtwi mui borok ta aswkno tok bahan tei aswk. Mai chamai le mui haiphano chwng emne to mai chamai le rok hor rogo. Hwnkhe prai somoi no chwng sobai mai chana rok kisa ler thong phun somoyo hwnkhe. Ko akran alu ko hairok ta akran rwjak kisa sobai ta akran khai mui borok. Sana hamliya. The next day. Good morning, haino hai nok kwtalo norokno lamsogo ani new kwtal vlog o. Hwnkhe chajak khe like, subscribe tei comment khlai baidi. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang miya horni tok bahan muthung tongo, bo hwnkhe tarpore hwnkhe katla aa bai jinga songnai tabuk bai twi tongo ang. Tei sab sab ani channel subscribe khlaiya kho, please like, comment, share tei subscribe. Hwnkhe jinga bai aa songnai, tarpore hwnkhe kangla, kangla bwtwi khlainai. Hwnkhe tabuk hwnkhe sarik time, chwng thentre mwkhwi chai tongo sat saka o. Tata, bye bye.